Сөбүлүүр өн диэн улахан оннук суох бартын сөбүлүүбүн. Эс көрө-көрөбүн таптыыбын. Наһаа кырыабайдар кылабачыаннар наһаа үчүгэйдэр адьас просто. Ол иһин таптыыр буоламмын вышивкалыыбын. Аамын иконаны көрдүм, бисеринэн оҥоһуллубут. Ой, наһаа үчүгэй, просто кылабачыа халабачыа. Бу той да үчүгэй оҕодьоннор оҥороллор эбит диэммин мин иконаттан аҕалаатым дьэ. Ол аҕалаан бараммын биири оҥордум, онно санаатым. Ээ, бээ, түөрт сиэннээхпин, түөрт икона оҥорор эбиппин подарок оҕолорбор диэммин. Онтон буллааны дьэ оҥорон бүтэрдим. Дьэ айас тигэрбитим элбээн барда. Манна хибэкки, онто хибэккилэри тигэттээтим, базаҕа турар хибэкки, манна гүлэлэрим. Чэ оннук онно буллааны готовай набортаттан ылалабын бу тигеттээбитим, онтон билигин бу бэйэм уруһуйдуубун. Ульяна Нохсорова оҕуруонан хартыыналары оҥоруу маастара. Талааннаах худуоһунньук киисэтиттэн тахсыбыт курдук, кини эриэккэс хартыыналарын чугастан көрөн баран, бу үлэлэр уратыларыттан киһи эрэ ах барар. Ульяна Нохсорова хартыыналара Россия уонна аан дойду быыстапкаларын киэргэппиттэрэ, араас күрэхтэр биһирэбиллэрин ылбыттара. Бараммын специально Третьяковка көрөн кэлбитим бу картинаны. Улахана бэт, ыарахана бэт, бэйэтэ бу эмиэ биэс килэлээх туох раматынан. Ол иһин буолла бу кыра рама курдук туохтааммын бу таҥаһынан оҥордум. А так бу үлэм буоллаана наһаа сөбүлүүбүн айас наһаа үчүгэй копия даже художниктартан тураллар. Аҕыс ый оҥорбутум. Айас олорбокко турбакка туох баар деталларын бартын киллэрин. Манна айас барты киирэн турар адьас. Ааманы хирэйдэриттэн хаҕалаабытым. Сирэйдэри була главное харахтара, сирэйдэрэ, ол кэнтэн дьэ аттара, ол кэнтэн дьэ природаат бараҕын. Табыллыр көтөрө-көтөрө хэммиттигэҕин сразу ыллын да табыллан биэрбэт. Вот. Онтон була бу Шишкин киэнэ картинатын эмиэ копиялаабытым. Онтон бу ааманайгы почти ол иһин хоччу үчүгэйдик биэрбэтэхпин бу туманын иин дии саныыбын. Манна билиҥҥи бүтүн буолар айас атыннык картинатын иин тутан олороммун, көрөн олороммун дии атыннык три богатырябын оҥорбутум курдук оҥоруохтаах дьигинэ. Саамай уустук туох быһылаай бу айылҕаны пейзаж оҥорор уустук дуу, маны бу харахта кыылы оҥорор дуу, киһини оҥорор дуу уустук быһылаах? Осунан тыыннааҕы оҥорор. Киһи да буоллун, кыыл да буоллун, ону иһин биир ону оҥорор ыарахан. Характердарын игин биэриэххин наада. Онно була бу улахан худуоһунньуктар үүнүүлэрин оҥорор ыарахан. Потому что кинилэр була адьас биир дааны миллиметр уларпаккын хэптиэ. Уосунан була Амматтан төрүттээх киһи быһыытынан харама хайатын көрдөрөөрүбүн бу улахан картина оҥорон турабын. Манныгы былааҥҥа була сардаана сибэкки ес бу Амма хаамай символа. Инники планыгар барыта биирдии устууканан оттоон хайаан дальше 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 ол. Фона булла бу харама хайата. Бу харама хайатыгар кыыс сирэйэ бу баар. Бу өрүс устан барбытын өтө оҥорбут. Тула өттүн буллаҕына бэйэм хахалы орнаментынан арама курдук оҥорон биэрбитим. Ыйааһына буоллаҕына бу картина 9 киилэ. Туга буоллаҕына уһуна булла метр 65, онно метр 35-ке барар. А так икки жыл курдук оҥорбутум, эмиэ бу бу туохтаамы манны 200 өҥ киирбитэ. Бу картина була былырын рекорд Россия киирбитэ. Өссө маннык картина ким да оҥоро илик. Туох самай улахан бисерный картина диэн былырын рекорд Россия киирбит. Мин вообще бэйэм Аммабын, Амма абаҕатабын, өтөхпүт буоллаан үөгэй диэн баарта дьахха кырыһыбай биэрек үрдүгэр турар. Хайын буолла просто үрдүттэн сырдыттан көрө олороҕун оннук үчүгэй уу чумпуга сиэркилэ курдук Амма көстөр. Онтон туохха буолла кырытык тыаллаах буолла кылабаччыйан айас үрүҥ көмүс курдук били туохтуур. Наһаа чии булар. Хибекке рааха барты үүнэр. Хардана боҕо үүнэр айас просто. Ажаха чип айылкалаах, отон боҕо, дьэдьэн боҕо, тахсааттан үскүөччэххэ дьэдьэндээн киирэртибит кыра дьаммыт. Ол оннук, онтон чуть дальше бардахына харама хаята кэлэр. Көстөн турар адьас. Мин дьүһүмүнэн больше аҕам курдукпун. Дьонум туна кэсээтаххына булана тугум аҕам буллаҕына Михаил Лукичтен үстүн охсоороп аҕалара биирдэр. Иннинэн эмиэ адьахха сүүкуластаах этэ, адьахха сүйдыгыллыыр этэ. Онно этэргерлы хахалы тылын өһүн бартын уусуран тылдаах киһи этэ. Бэйэтэ эмиэ адьахха исиһиттэн творческий баҕай туохтаах этэ. Ферма үлэлээхтииллэр. Маамамнан иккиэн доярканы туох, ону булан хасы түүн истэби тугура эрбиир да эрбиир, тосуйар да тосуйар, хасы турбуппу били быдык ынахтаар игин оҕоттообуппулар оонньуур. Оонньуур бу суох булла кырыһыдьан. Очорго оонньуур хуо биһи ол кэнники туох почти хэти кэнниттэн тон биһын алта хыл биһын кэнниттэн тиретахпыт онун кэнники наар туох көллээбитэ школаҕа кычыгардаахтаабыта. Онтон үөрээ охто була маамам не өтөһүн кине сааҕар этэ. Маамам барахсаны улаханнык аахпат этэ, ес нэһилэ илиирэ баттаахтыр этэ. Ийэм аата Мария Афанасьевна диэн этэ. Эми амма чакыра. Ол маамабыт пуллаан наһаа ес ис-иһиттэн просто интириэһинэй диэн бэйэтэ ис-иһиттэн просто бартырым сыыран, бартыр үтүктээн, айас аҕы өлбүтэ. Ол тухары даже оҕуруот олордон, хайаан бартын үтүктэн иһэр дьон тугу гынары, ой, ой, сүй байдык оннук оҕороллор эбит эс. Мин эми оннук оҕоруохпун наада диэн оҕороохтур этэ. Тикпиттигэр игин только кини литер наһаа туга хуох этэ. Талааны аҕабыт илиилиигин талааннаах буолааччы наоборот. Ону ажахха элээхтик олорбуппут, ажахха элээх ыал оҕо саас диэн дьэбин айас наһаа сүдү билбит киһибин бииргэ төрөөппүт этте тибит. Хеп мин хаамы ортокуларабын. Аҕабыт буллааны били оҕолорбу иккили хынын разницалаах бары кус оҕолорун курдук салыбыратын иден дьон ниибит отоннуубут өссө балыктыыбыт. Туох вот именно 5 сааспыттан игин че где-то уже истинен кирен барбытым. Ол кукла кукламмытым, амына же ол кукла бар же истинен кирен барбытым, ол кентен же школа жамын нар истинер. Мамам эрге таңыттан, туғаме туғтан же аяс пределкалан ажаха тиктеретим. Модницалыр еттим. Модница, первая модница. Школаға аттым аяс. Школа хадемын ол тоқтыбын били хаға де мода журналлар ин тахсан бардылар. Ол онда булла же арай этергерлы металлический темех, онда булла манан будук парча, будук английская сахалар икки бортна де костюмне артисттер келилер. Оны көрдүм, көрбөтүм детим даны мин аяс эми парча буллум, онны булланы рубашка тлахан аламмын тиктен бараммын, онтукпунан артистка школа бараммын ары дьоннор кыгытыр наасайдыр аты сүрүн аа бурду танныа паллаан диэтилер. Ол жемин боллагана мин машинаны нар буккуебун, ону мамам кыыра була баайы бар суох баайа боллага ди учорго. Ону бу кыз эмне машинаны карар бут дииллер. Ону маны агам че че нааме оме туох диир. Истенем бола боллага ди инне диир. Инне гынан төрөппүттерен алгыһынан кынаттанан тыгынчы тоғыз сүүс сеттуон үс сыллаахка ахсыс класс кэнниттен иистенер аяр тутар бағалаах уула кыз тута намнаагы педучилищеға уруһуй уонна домоводство салаатыгар туттарсан киирбите. Жа икки түбүтер бантиктаан кыгыттар тип манныгы курска кыралар бут мелик поолар бут тохто мин мин ха мелик болачин билин да мелик тирбисеп дейбин. Оно мени тохты жамут онтон жеккис курска я совсем айс олар иди бу же тутсу хапсы барда хиттиби котту буалах. Ол онно жамы же хин уаттар ин көрөн кирен барды уаттар дихини көрөллөр ол жамы же туох каятыбыт. Эмин таансабланы ылабын дааны бирме платины тиктиэппин түргэн баайдык улар тохсобун. Оны либитинен тигебит айыс бартон машина суох буллади. Аны клеш мода кэллэ. Онун он бүрүкәтланар ол кене. Э оны лыбыттаны будук кыты кытытын каямыр манны гай. Бирәм исте так клеш огостан баран декатен он. Туох бар былы нам былы бүтүнү комуян онно. Туох атакпы көстүбет. Оннук булыр клеш. Дьон онтон аны туран туох калла. Ол клеш тутар аны аппликация буддук хебеккилээх буттур аңар түт хебеккилээх бу. Дьэ аны биһэни кем кии таһанан бирээмисте тобук бутур тиийэ хебекке. Кырыһыабайдык бэйтин баҕа санаатынан уратытык таҥнарга дьулуһуу киниэхэ айылҕатыттан бэриллибит. Билигин даҕаны уһуннук толкуйдаабакка тып-тап өйүгэр оҥорон көрдө да кыптыы кылыр гынар иистэнэр массыыната тырылыы түһэр. Бэртээхэй көстүүмнэр хаһаайка гардеробугар эбиллэн иһэллэр. Ульяна уопсайынан былааннаабытын өр дьапталҕалыы сытыарбакка олоххо киллэрэн иһэр идэлээх. Ол иһин кэргэнэ өйүүр өйдүүр эрэллээх эркин буолар. Этэҥҥэ олордоххо дьыл хонук. Кэргэним Амма уолун көрсөммүн Покровка уолун Яцков Игорь Викторович диэн билин Алмазана бара инженер-механик. О, бу ровно хагара барды, биир неделе болла барбыта. Наһаа чүйдүк олоробут үчүй бай киһи просто оҕолорбор наһаа чүй сыһаннаах. Туох да киһи таһынан ичи киһи этергеллы. Кини бар болон бу этергеллы жарытнар булан бу хынатан нырык бу мантын икки мүһөөх. Манны бир картында бар тоғыз кире кирбит. Аны ааган таһарын икки мүһөөгүнэн. Атын эркиев тугун алыран тур диете буллады. Кахама кергеним сөбүлүр картината бу. Царевна Лебедь сөбүлүр Врубелькенин. Карагын хөбүлүр. Нахачы карактаах тенде оны кене хөбүлүр тугун. Эми чөй байдык эмериен көрөр дин аттыр. Хорожоннор була бу тугу царевнаны буллагана карагын хөбүләбәттер будук диллер. Хайдар мин ха ырхан байдык көрөр диллер. Онтон була мин көрдөкпүнө меха наоборот на будук буруйдаах байдык көрөр меха диэмин көрөбүн. Бу манна же вот именно барта маган оҕуруо киирбитте. Бу маган оҕуруону араас дьүһүнүнэн бу барта сабынан бербит. Өн көрдөөмүн сабы, үс сабы буккуяммын розовай, фиолетовай, хайдар халлаан күөхтэ оҥол кирдер кирдээх булоннаады, допустим. Оччоҕо сиэрэй уган биэрэҕин, сиэрэй нитканы. Кирдээх он диэн осы бисерге аяс суох почти. Барта аяс был чистый. Барта жаккай раз үчүйэ дүчүйөннөр. Оны булан эн хими картына хайдар кырытык сиэрэй өннөөх булоннаады булла. Оттеноктаах. Оччо онну же сиэрэй нитканы уган хабуган биэрэҕин. Бу канва диэн материал, онно бу сардааны хибеккини буруһуйду олоробун. Маққатан биэрэх маны кырытык. Тө бэм астыныаппарлы буддук оттеноктан хараардан манан өссө будда эсте темный темный киллерен биэрэх сөп, аяс темный оҕус кыныахпын буддук. Четиддик оттеноктан буддук тахарабын. Ол иһин маган бу акриловый красканаха элбэх барар. Дьэ оны төттөр бартын аны маганнан краскаламыр амны хагаттан уруһуйдуохпуннаада. Краскам хаппытын кэннэ, дьэ бу араас бисердербинен өҥүн көрөн тураммын дьэ онтон бисербин талабын. Оҕуруо маҕаһыыннарыгар Ульяна үлэтин кэриэтэ сылдьар. Онуоха олох эрдэттэн ох курдук оҥостон хайдах өҥҥө наадыйарын бартын былааннаан тиийэр. Кайя драваларын. Драваларын. Меха бу ровно рагастар наадылар. Аха, билин кырдырчы мәрәһиэхэ. Маннык матоя бар, ону таһанан стеклянный бар. Стеклянный дыры, охоба стеклянный дыры хөблүбү. Бу бая хайда размеры караваты. Десятка, десятый размер надо. Вот. Если баннык тем карагата бар да. Маннык кырдырчы бу караватта. Бу мен хабас көрөбүт. Бу дан хен надо. Өссө караңалар бар. Бу сүчүгө келди. Булдук. Бу чаймен баларын аттыган бу. Онда болдаганы мека бу манта көрөппүн багарабын. Стразу надо туох. Маннык. Хас штука? Биэс штуката биэс. Очень приятно с ней работать. На, нар көбөдүк Барта туох наадалаахпын барта сразу бартын этэн иһэбин. Токуйдаан кэлэр буллаам дии. Туохха наадыйарбын бартын. Бу миэхэ наадалааҕы таллым билигин ону бартын ылабын. Хорошо. Дьэ, аны бу оҕуруоларын хос-хос дьүөрэлээн, сыныйан наардыан наада. Бу кыраасканы буккуйар курдук буолбатах. Ол иһин оҕуруо хартыыналар ыйы ыйдаан, сылы сыллаан оҥоһуллаллар. Бу дьыл кэмнэрэ туох дьыл кэмнэрэ буллаан кыгыттар. Онно була бу сааскы кыыһым аата Саскылаана диэн, кыһыҥҥым Хаарчаана диэн, күһүнүм буллааны Уйгууна, сайыным Сайыына диэн ааттаахтар. Бэ ааттаахтар бары. Онно буллааны тигэрбэр була бу Ленская столбуттан наһаа куттаммытым. Хайдах Ленская столбу оҥоробун диэм. Онтон айас как на масле дес икки үс ходунан бүтэрэн, биир нэдиэлэнэн бүтэрэн кээспитим айас бу. Адьахха тахха кэлбитэ. Просто даже ол анатах перспектива деген барда көстөр. Хааскы кыыһым болдааны характера бурдук диэн. Дьэ бу хаас буолла таптал кэлэр игин диэн мечтайды турар хэпте. Онтон булаана кыһыҥҥы кыыһым кэлэн наһаа кырыһыабайыттан игин дьэ дьүкээбил уота игин боҕомойон турар. Обу дьүкээбил уотун оҥорорбор наһаа эрэйдэммитим, просто ый ыйдаан маны ытаан табыллыбакка көтөрө-көтөрөбүн диэ оти уруһуйдуурум курдук уруһуйдуур уруһуйдуубун хото-хотобун диэ онтон иһин табыллыбыта бу. Манны бу полярная звездалаах мантыам бу. Аны туран була бу солус түһэн эрэрэ баар. Бу була парад сулустар. Аны күһүҥҥү кыыспар буоллаҕына бу айылҕата наһаа үчүгэйтэн күһүн бары билэҕит айылҕа наһаа тупсар хайыр. Ол гынан баран все равно немножко грустно диэбит буолан уйгуна диэн уйгу быйан диэн тылтан тахсар. Онтон була бу сайыҥҥы кыыс хомустуу турар сутажный вышивка киргэллээх. Дьэ онно хайын кэллэ ырыа тойук элбээтэ диэн ыллыы үөрэ көтө турар. Бэйэм барытын айбытым. Дьигинэн буланы бэйэм аймахтарбыттан кыгыттара оҕороары гыммытым. Ону хайдары күнүүлэһит барбыта. Эде кинини оҥорор буллаа миигин оҥорбоккун игин дэттэр диэ курдук ол эче бээл кэбис таах оҥоруһукпун диэммин оҥорбутум. Осынан биһонча хартылан хартыналаахпын. Онтон була олус дьоннор оһуоба эр дьоннор игин бу бөрөлөрү хөбүлүүллэр тоҕо Бу бөрөлөр була мин туохтан хартынаттан көрөммүн бэйэм наһаа астынаммын оҥорбутум. Ону ба харахтара наһаа туох добрай баай буолбуттар диэбиттэрэр. Маны иһин бу атыыр хараҕын кыратык түөрдэ оҕускунан биэрбитим. Эдэр хүрдэхпинэ хүрдэ хэтте саастаахпар улахан уолбун, уонна була бу подругам оҕотунаан түспүппүт бу любительскай хаатыска. Ол онно буллааны наһаа сөбүлүүбүн бу хаатысканы. Онно була бу оҕону оҕобун кыра уолбун киллэрэн биэрпит бурдук. Оны киллэрэн биэрэммин бу автопортрет оҕолорбун кытта диэн уоттарбын кытта диэн автопортрет оҥорон таһаарбытым. Наһаа устуга оттон үчүгэй баайдык барыта табыллар хаалбыта. Хакастыктарын баалар аайы эдис. Этэргэр эмиэ кэргэммин ахтан ылыахха, эмиэ кини обеспечивайдыыр буолан тонол наһаа оннук атыылаан иннээн хаччы оҥостор ханаам пока суох. Кэнники оҕолорбор хааларыахпын баҕарабын. Хорох картина дьаха үчүгэй табыллар. Айас просто ыллын дааны ыллылыта хар оннук курдук тахын хаалбыт. Ото хорохтор бу айас табыллан биэрбэттэр. Көтүр да көтүр буолаҕын. Айас тугары кыраттан табыллан биэрбэт. Айылханы оҥорор эмиэ бэйэтэ иһигэр уустуктаах, ол да буоллар симмир портрет аата портрет портретка киһи самое главное саҕалыырым мин саҕалыыбын хараҕыттан хараҕа табыллынна хараҕа үчүгэйдик көрөр бэйэтин характерын уже биэрэр буоллаҕына онча портретым уже дальше табыллан киирэн барар. Бу кэлин үлэлэрим наар туох айылха уонна основном портретка түстүм үлэлиибин. Ол иһигэр Ойунскайы, Зверевы, Колесовы, Нохсаровы олоҥхоһуттары основном оҥоттоотум. Нохсаров Устин Гаврильевич мин аҕам тастын убайа буолар. Инньэнэн мин эмиэ диҥээҥин Нохсарова буола сылдьабын. Онно музей үлэһитин Решетникованы оҥордум. Онно аҕыйах заказ, портрет заказтар оҥортоотум. Түөрт эркиҥҥэ хаайтаран олорбокко, Ульяна улуу худуоһунньуктар хартыыналарын суолларын батыһан аан дойдуну кэрийэр. Азия, Европа үгүс дойдуларга сырытта. Именно мин буллааны дьэ дьоннор эс муора да муора диэн бараннар муоранан хайыллар дии мин була конечно хөбүлүүм муораны ол да буоллар самый астынарым дар музейдар кэрийэрбин. Мне надо архитектура красивая, архитектураларын көрөрбүн, хас сыллаах, хас үйэтэ архитектуралары ону көрөрбүн хөбүлүүбүн, ону музейга обязательно сылдьабын. Айас барты музейга Москва хас бардаам Третьяковка сылдьабын. Айас астынан турайдьабын. Иһин ол музейга бараҥын прикасайса гынаҕын дити хартыларын көрөҕүн. Ол онтун да ыллаххына дьахха впечатление буолар. Хэп адьаха аштык баҕай хайдары киһи этэргэ этэллэр ди. Ой, мин Джоконданы көрбүтүм иһин диэн тирдик дьоннор кэпсээн кэлэллэр ди. Оннук өссө булана бурдук ити бу хартыналары оҥорорум хорохтор була этэллэр наһаа ньуччалыы туохтарыгын тигэҕин диэннэр ону мин просто били тигэ олором хайдар иһин кыратык өссө частица Васнецов душишкин дутугун ылар курдукпун хайдагары. Оннук тин ханааммын айас тигебин. Бу кэнники бириэмэлэргэ уонна наар выставка наһаа элбэхтик ырыттым. Хаста персональнай выставка буолла уонча, ол иһигэр Санкт-Петербурга буолбута. Улахан фестивалларга ырыттым, конкурстарга международнай уонна российскай бу хаха иһэринээҕини аахпатахпына аҕыс улахан выставкаларга сылдьаммын ситиһиилээх кэллим. Диэхпин баҕарабын 5 гран-при ыллым. Хин элбэх баай выставка кыттынным. Ол кыттыбыттан бу биири подчерквайдыахпын баҕарабын. Туох диэн Моя любимая родина Россия диэн туох форум Ассамблея народов России Москва бараһадьыбытым. Ол Москва бараһаттахпына буллаҕына үчүгэй баай выставка ааспыта, хайҕаабыттара Онно буллаана арай биир солидный баай дядя кэллэ, онно эттэ эн олдуп кинигэлээххин дуо диэн ыйыттан хуох диэти буну. А, ну ладно диэтэ. Онно баран хаалла. Көрөр бүтүм онно олорор эртэ тугу эрэ хуруйа олорор эртэ. Ол хуруйа олорон буллаана бурдук диэн хуруйбут. Ах, Нохсарова Ульяна, мастерица без изъяна, текет из бисера картины, подари на именины. Лебедь белая плывет, словно белый пароход. Как же можно умудриться так изящно потрудиться, сколько силы и таланта вы выложил труд Атланта. Ну, не зря вы мастерица, в общем, бисере царица. Диэн өстөптөн хайабыт, онно була кэннер будук диэн. С уважением, директор и основатель Музея дружбы народов Москва город кене. Дербенев Юрий Сергеевич. Диэн бу адьах хайдах астынан туран хайган бу бреме бу меха кыра хохан суруйан билэхтээбиттен ахамы туохта бу оннук маннык грамотларда улахан хайга булум киһитталлан турабын. Үөрдүм агай, долгуйдум агай, соһуйдум агай. Ульяна өссө биир дьикти дьарыктаах. Туһаттан тахсыбыт эргэ маллары саҥалыы тыыннаан күҥҥэ оонньуур уоттаах лампалары оҥорор. Бу өссө биир хоббим наһаа таптаан астынан туран оҥорор лампалар лампалары оҥоттуубун. Бу былаайыс былыргы сэбиэскэй былаас саҕана оҥоһуллубут антиквар да диэххэ сөп улүүстэрэ. Динэн адьаха үчүгэй хрустал. Основата была туох ваза маннык турар вазаны наоборот төттөрү ууран баран бу оҥорбутум бу аллар өттө буллаана туох тиһаныгытый көстүүлэ хаппаҕа ол хаппаҕын бу оҥорбутум үттээн бараммын онно була бу остуол эмиэ бэйэбит подсветкатын оҥорон биэрбиппит бэйэм оҥорбутум аллара буллаҕына көрдөххө дирин баайа курдук онтон дьиҥинэн була бу хаптаһын онно сиэркилэрэ баар чап-чараас маннык бу сиэркилэ онно бу подсветката дирин баайдык көстөр бу иһидже. Уонча лампаны оҥордум. Наһаа сөбүлүүбүн бу тугунан хрусталынан туттарбын. Бэйэм үөрэннэҕим, ким да үөрэппэтэҕэ. Просто бэйэм Киһи баҕа санаата диэн баар. Киһи тугу баҕарар даҕаны араас дьон хатыыны киһи хайдах хатыа суоҕа. Хатыахтаах. Бэйэм бэйэбиттэн этэргэ дылы киэн да туттуохпун баҕарабын уонна астынабын даҕаны сааһырар бириэмэтигэр дьарыктаах киһи ол дьоллоох диэн этиэхпин баҕарабын.